الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. بعد مالو منا سورة البقرة منا لمنالا وتتمنما سورة البقرة منا فانغو سورة بالي سورة من جيني مدينة الاتفاق متفق عليه كفو أجيني مدينة أكي كفو عليه جنا جيني مدينة شبهم أيضا متفق عليه. نقل الحافظ الاتفاق عليه. وهناك قول أن سورة المطففين أول ما نزلت في المدينة. سورة المطففين دروكم ولدنا جين مدينة. ما أن قول مي كفو على الله المتفق عليه مول وتر ولا سورة البقرة ولدنا جين مدينة. وتجعل أو سورة البقرة أمو ما جي نكين أمو ما جي كرين نجي دمان غاك مدينة سنة الثالثة أو الرابعة أجي كونيتو يكونتينيو على ها فوكاسي سنة الستة إجراء سيندوروني وروني وماني سيني كونون بلا بس كتيلو ألو مو جيني سان وورو ناولا ولا أحكام الحج والعمرة في كتي أني عمرة كتي ومنا توسعين يعني ما وجيني نكوفه بل هيا مي موش كمان بينا ما كفو قليل كني هيا لبان من جيني القرآن على وسورة البقرة أو سورة البقرة أنا جي دمنالي كواتي جانغ إجيلا mais haya gbelu fana doni aji wote sura grelu lo mais konati wa fola kapo sura mine jini mingo minine jini mingo abul keni mindela wole mine juna jina damala woni amume jini donya wote kene sura di juna jila donya mais haya di ke dowolo jini sura wonya mais min dele kondela ka ko kwale juna jini ni juna le jila. Suratul Baqara o moti na nyama sura le mi sabandi ya wala ni sadam we ko saba wuna do don balika suratul Baqara karan riwaya di Abdullah ibn Umar sababa o ka san senge suratul Baqara karan Allah sanji sin خلافنا كمولو سن أكرما أكو تعلموا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة. هنا تمنى أولو درس تمنى. وهي سورة البقرة وهي أكرم أكرم ديك أكو أكرو كرم وهي أكرم كرو كرم
fa inna akhzaha baraka faso akaran ka akorolon o barakai welo baraka do tebugol arabu kano wole ke la misie ni kala asawati ke la wesie la kasawati ay ko no arabu baraka fa inna akhzaha baraka o bakara karan ka korolon barakai wa tarkaha hasra afana tuyeno ko din sayalo wala yastati'uha al-batala وسويتنا تسيتو أجرولو سورة البقرة كرانا جرومي مو بمكو يولا وسويتنا بولا أدما دنجيري في المجرى الدم أتفرانا مو ولا روبرما مو جو أجونا أنا لبان علي سويتنا parce que alle jinani jetana alle fanane moni jetana fana lo sumana sunna adama dengab o to suratul bakara karamo bola kany ni mo min di sakuru be karana ali be kasedi san suratul bakara mimma ewe duniya bona ya blala we jina gbenare e sutana gbenare e finju bele gbena Allahu akbar bon tira fana ngo hadisi gbere lo la tajalu buyutakum makabir akarana aya bonu ke kabru sule اقرأوا فيها سورة البقرة أي سورة البقرة كرا فإن الشيطان ينفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة وسويتنا قل لك بونا سورة البقرة كرانا بومنا سورة البقرة سورة لمئة جان من لونيكاسيا ويقول ابن العربي كتابه له أحكام القرآن أكو آية شيكودنا فانينا وسورة البقرة فيها 1000 أمر وجمل واكران له وفيها أمر 1000 نهي وفتن واكران بناله وفيها 1000 خبر وتبر واكران بناله وفيها 1000 قصة واكران بناله donc aliwo katake butu mubaraka le na kona ajia la mola ka suratul bakara lo ni kasia parce que sura gbe na tutu la fina ka détaillé ale na wo chamane fanani kafuna suratul bakara ko chamane ka ba suratul bakara karana kanya ibreke ka miftahole ka kwa na dara ka iye sura gbe lo mo sura wole ma ona adam na la wolo mo kadamna bi qawlihi ta'ala alif lam mim mona fango ayawe sura damna ne hurufule ay kwa huruful ma ko huruful muqatta sura shamandamna ne hurufu muqatta la don launa fa ko sura mu mebela deno sura mo an kono ko alquran kono o bedamani harfu suula harfu ni aji damina damane sura plana ma alquran kono o suratul nun iqra naji nga suratul nun le najila ko hanan damani hurufu muqatta ma donc akallon law kono fi ko so afan nga bahsu siamangala ko so nu harfu ni akro min dere we kalima ke mbondalo fo ay harafu wewe nyonzo sete chamanga ke me jumhurul ulama lon la fam bana min bola wole kafo atefasalla wole fana ko la fa rashidin au kane Abu Bakr Omar Osman Ali Osima alif lam mim fasari robutu ulaka yayina tafsiri shaman sutu tafsiri jalalain min de mobo kwaliya aba fola we Allahu a'lamu bi muradihi wala leka amuradulo aleka lo minna yina alif lam mim korolo okay lon lagwelu una fa ko en dal ko na lo mo te se min korolo na ko alu ba koronya yini ha ulu ay ka kan jamane fo ebe min gondela eta ha ko bisawa nyo wa dunde nyo no bo nyo na eta ha ko mo ani ko me dalu kire ndala ka fo min na mi wa ni ala la wole sawa ba alors
mo se min wala ka fo alif lam mim ana nyom ni suralu damina nala dalil ala ijaz alquran lil arab so ala na arabu tekandela ni kwa na le ka fo kwa ina kwa na nyone wala aina sura kirene ka fo kwa na lo amasinala le kajala ka fo ado masinala kwa na mi nyone aba masinala sura kirene nyone lo aboni ajire bara harafu mino woleni donc ko alif lam mim na nyono donc mo se membo akafa hikma miala anane kumina wolewe mo bana ka fo zalika alkitabu ala jumla tamalewe zalika mubtada ismu ishara mubtada huna alkitab miniwe kitabu lewe نقول قالوا لوكاتي وافا كو تعريف جزئي المبتدا الجمله اسميه يدل على الحصر او الكمال او فا مين هو الكتاب ان كتاب دفنن اما فذلك كتاب اكو ذلك الكتاب نكتا سو الكتاب له خبر له انه ذلك الكتاب دونك كتاب مين هو كتاب دفنن أفنى سكالة ذلك اسم الإشارة مبتدا الكتاب بدل منه يعني لا ريب فيه يكون خبر ذلك الكتاب لا ريب منا فانغو ريب عرب كانوا ولتو سكا يقول لا من لا نافية للجنس لا ريب كسكا فصن سوسو أتكوانا كونو لا يتطرق إليه الشك ولا الباطل لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه على جل إن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وأتكوانا كروسيلا نتأثر كف أفراني على نيونغر للا أتينا فوفو نيونغو شامبارينا mais kadama min awwalihi ila akhirih kana akorote fofo nyongo ya lo adundu nyuma fana ni lafzi lo fofo nyongo talo afan beben nyoma kitabu muhkam donc kitabu le mino beni fiu ala bolo idan la raiba fihi kusika façon susu kote alkana kono awedi ilo la raib weka la raibo kwa nani sikamana eke halule weka yavo kutu fihi hodan kana njaya lo ado edi ilo fihi ma la raiba fihi sikate kwa nalo bisafanya pia mina wole ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب مبتدا وخبره لا ريب حال من الكتاب مين هو كتاب دفنه لا ريب نسكته أو ذلك الكتاب لا ريب فيه donc la belle sikagbe akwanalo kaba kafo moyen hudan lil muttaqina al hadiyu hudan afu ismu masdar يعني هداه يهديه هديا هذا هو المصدر ما اسم مصدر هنا هو هدى على وزن يعني يقول لا نظير له في اللغة العربية أنيون ده عرب كانوا فوق كلمات من دنا سورة تكان وبكان وقولنا اسم مصدر له نقول هدى اسم مصدر كوكانا كان زيالة للمتقين من ده هدى هدي عرب كانوا ولا الدلالة على ما يوصل للمطلوب كم فنجيا مولا مي على سلا أني نبيما ويتوكو هداه إلى فميننا alors momi ila sewoshi akuma fakadi hadaka awi kana donc hadiyu wala al-dilala ala ma yusilu ala al-matlub kafin ya mola mila ala si anyi ngema wala to arabu kana ko hadi bon awa fo ya no ko hudan lil muttaqina jelu to muttaqina al muttaquna wa jamu muttaqin
momi yi a jere matana arabu kanu ibi jere matana o to ko mutaqi bon parce que jere matando arabu kanu ko wiqaya ittaqa wala ja'ala bainahu wa bain ma yakrahuhu wiqayata yefenduna ini fende mi siana mi wala guyani o ko wa jere matan mais wiqaya bi maana shar'i yoyna la kafo taqwa yo fa taqwa awe fo arabu kana bulo taqwa donc koro gbelele tala min de to taqwa wolle ka fendo ini ala jangata wote mo fendo na ini ala jangata tedi ko sallallahu na fara ko imtisal awamirillahi wajtinabu nawahihi min al-kaba'ir wa adam al-israr ala as-saghair wole to ko takwa wole ka ala jamari ko la batu ka wajibi lu kele ani ka fatani lu ko lu matan ni ka bayra lu tole wa adam al-israr ala as-saghair jumbu mesenun gom fanani ikifasa oma parce akoko ifasa jumbu mesema yajaluhu kabiratan ala kata ke sagira le fi haddi zati kafo an gulu nyalo alon sagira le mais il est que kafo ifasana matun yajaluhu kabiratan wala yazu billahi donc muttaqina taqwa shar'iyya walewe mais ana fomga hodan lil muttaqina awe kana mingo ni kafo kwana kananja awe ke khasa lil muttaqina yano ke abaso hudan ay kananere lil muttaqin mo be kala ka fa ay ko na kananja dan fem bele badi muttaqina wala mu'min de siana la nyo anani bele kama badi parce que we jani haya grelo fi qawlihi ta'ala shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas aw afo do mina hudan lil muttaqin ma akulu yino ku hudan linnas wole ko sallallahu na ilola haya flamin ma ka ko min de to hudan lil muttaqin mun do ko sa fone hudan lin nas akai yin ka fo hudan su flale al hadiyu nau'an kananjia ko su flale hada muhimu jiddan parce kadariani fenga wani alusuna unyona juramu la wala kafala te mola filila jabriyao kafoko alale mola filila kadariao kala te mola filila donc ahlu sunna wasatun baina hal donc hadiyu nau'an hadiyu dilala wa irshad hadiyu dilalati wa irshad kashi ajia mola jabe bele jaju jumane nitate koya sia pre domine point to di ko min ka wa min fenge na siadi ko ni akon sunyan ni dia te weta butu me ake butu ka fo ka mo bi nyena mani fembe di ma wata ko gwele donc do to hadi dilala wa irshad kashi aja mola donc wo si aja nami ni we ala okela tilafana okela ufana ka mutaqina unya ufana ka kafiru ufana basi siaja ni bella hadaina hu najidain kuna siafla ajala adama denale donc haza amu we amulele bele adikela lo ala tilalu tilalu wa atake do atu fana al taleman mais non on fla nay min de hadiyulo hadiyu tawfiq wa ilham hadiyu tawfiq wa ilham wole ki ibesaba maka bare nyene make ka bare nyene make jusu do ikon هذا خاص بالله هذا خاص بالله وخاص بالمتقين على كلمبله وكامونيه افنا كا متقينو كلمبله افنا كا جيلونيه متقينو كلمبله جنفنا درون وكلا
wole alale ali alati da ti samo kana wole ko so hadiyu junamino hadiyu musbatun ala na wala sawati la atira se dunya animula ko parce que ala ko ti anya ko ana ko innaka la tahdi ila sirati mustaqim la min la mukasamile we muwatti al kasam la tahdi buyi mol kananale ata shiam mais hadiyu flana ako innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ukoro yete se mo karana hadiyu tawfikula mo mi diala mais ala le mo kanana hadiyu tawfikula mi wadiala dans les muttaqina sisane suratul bakara damna mini abe adama dem na kwana hadiyu la mena awe atara sisene grupu sawabe mais wal aloni ni na grupu nanile mais mona fango ti date makan grupu te jele la al mu'minuna wal kafiruna as-suraha mulu kafiri ya gbero talo te grupu mais sisane ti lawe na Madina alors zama awe fanga soro grupu sawana we soro mona to sawa ma wole munafikuna le muna fiana je ka fun awe dina ko men ni mo ma dolo ako guya tole uka ba asila aka ba sununa ate salama le oko ani tilata ni ahlu kitabu min surayno mu yahudi ani nasara kenge mu te grupu weke nani le suratul bakara abango adaminala hurufu mukatale ka arabu tekande ana kwa na mizule ado matisna shule ado bone akanelo kabaka kwa na mato kakwa na matanu mangu tufilala kafo koshika talo ado fana kana jalele mutakina ula abango haya filaola haya sawana gbe minduna la aka adama dentara minga su sawale awe kwa dula lo wulu mutakuna wulu ule su filale mona tai akarana nyama mutakuna alladhina bil ghaibi amangu tujunale wa yuqimuna as-salata hafi anale wa mimma razaqnahum yunfiqun ko amutakuna wulu ko mosu mindelu wule walladhina yu'minuna bil ghaibi u mangu tujunale we mais moi lon ka mutakuna isu nyonga sufla wa fa al mutakuna yaketalo sufla ina akro ana dama sujunama allazina yu'minuna bil ghaib wa jelule al mu'minuna ba'da shirk al mu'minuna ba'da shirk mu boni flanga fo yawo direct kado salama yawo wa jelule no wa jelule al arab makarabulu ana nyongirelo no ule ko yanon allazina yu'minuna bil ghaibi alaka mwangu tu ko umulani kodonna ru mwangu tu junale yu'minuna wa qurale ko yusaddiquna bihi ma huwa al ghaibu ala ni ghaibula weto ko kodonu ko mindoni ama ko ghaibu yemindele kullu ma ghaba عن الحس وحس البشري خمس حواس عندنا 5 حواس إلا لون فيندي ينو يالو ناسي اللفة بعدي فين ويتنا وشي اللولو ما يفعو مدي غيب ويك غيبولة فين ما ينيالا إما مترولا إما سمامة إنونا إما أيبوتو على كالو أوني نبا نوني wala abunya ne ba atodi adoya ne fana ma fa nena akumu ne ba dia ne ile mawolon donc haza ghaba an hawasika ado yetunu na ya lo ni ma o we ka we ke kaibule gaibu wo su shen mais mangu tu kwala ni we bela gaibu juna mi dere
تمام على جلكاني وجود الله بأسمائه وصفاته وأفعاله هذا غيب نعم بأفعالهم مشاهدة حكيمه على بارينا كه على باردا حكيمه ينا مو بتسوسو كان على تي mais ala mini no joro mi de ese ala le jere na fa mo ko ni no ke mais mo ma yimba be ne wa asma'u ala jere na fa ndo ule ne mo ti ma to fa na amma ngutu ule fa na ne mo fa ndi ma wulo ala jere na mo la bla ule esan gaibu jona fe mi dele wal ala gaibu fa na mi dele malaikatullah ala malaikalu ala ina fa ko malaika uyino nuti mawolo ke ali tobu loni na nini dama menga islam maluma akasoro islam loni la babiri bire dulo nuna fa ko malaika ko sunanu kauniya fil hayat ko me finde no minto malaika wodi le imam muhammad abdul ote malaika fasalla ko kuwa kauniya ne sunanu kauniya mu dunya lo ko malaika lewe wote sabale mo yo ka ye ke kafile so ko ana fam bere hadisi be ka ko dan fendu ye oto ko malaika donc la ko donna illa alalla illa amalaika ula ani ila mdela ko to donu ajinal ifana la yawmul akhir la ko to yawmul akhir lo o be ko donne donc ko donu ne min bel mi we mangutu ko aka ko donu alla ni wala amangutu fa na mi dere muna salata iqamatu salati ay siri lola ay mona fa ngo siri loye mi dere ya no ko siri loye sufi ale iqamatu zahira wa iqamatu batina kasiri lo gelo ani kallo dono ما هي الإقامة الظاهرة والبلا اللولية من دير السريلو واللي إقامة الصلاة بشروطها وأركانها وواجباتها وسننها كم من بدفع ويكا يسريلو باي مالوبا ما يوابو نولك ويبلا ما يسرع صلاة أفهم من ديرو ما كان فيها خشوع القلب ijusu min lo na kasha alanyalo iwe sara sola we ko sanani hadisi dilo ko se badulu yeno ko fefe ndawunya for nusu salat au sulus au rubo parce que duna serilo ka hakila ta dunyo te ko gbelula ye fo malo iselo wala iteselo we ka yenyini ya seko donc i sara le sola i hakiye blala ala lo ani yasiri lo wati kunumino iwe saratala siwe weto ko ikamatu batina ay iqamatuha bi khushu'i wa huduri qalbi donc ikamatu salat mu'minu ni mutakuna ni amangu tuflana wolewe wa mimma razaqnahum yunfikuna amangu tusawana leo ويتو الانفاق في سبيل الله اذا بولي ان نفرو لو كادو على كورس يافه امانغوتو سوانا على وا مانغوتو سوالا انا هو ومما رزقناهم ينفقون اي وينفقون مما رزقناهم اي فين بولا مونا ميدلاما donc mi هنا للتبعيد min litabid mi nala en koro shamandala arabu kano akoro dile litabid kafo fendi donc fendi ya le korole ya non donc o korole wajale kafo alama mo jamal kafo ko mo bro na furu beke sarakal mais ana mo jamal ko mo adile ke sarakal badi donc oui ko sana fa wa mimma razaqnahum bon wa ma ferano razaqnahum asnada al-irzaka ila man ila nafsi ave
hariye mi ile burolo jena dila ana wo semena ala jere la ko ay fim bola kadu ala siafe fendi bola kabudu ala siafe mona a hariye la mina donc nous le na ala adama den hariye la ke an nafrula we fenere kala ala fon si ajala adama dena kafo ko femi bro nafrula niwe imawsoro bi hawlika wala bi quwwatika imasoro itadabari ma imasoro ya fangama ye mo tambla aseni bare kendalo ala adi adola ata di adola me beta so seni aya kan hakili lo aya kan fembelo me hariye ta sule donc ala le hariye di la moma mumini we wolona mumino mangutuye wakati boku na ya nafro koka abo watewe nala wa mimma razaqnahum yunfikuna donc alladhina amanu ba'da shirk wo mangutu sawawe awe wo mangutu wula kaba kafu walladhina yu'minuna anafa alladhina yu'minuna bil ghaib mona fango jelu wule al arabu al mushrikuna alladhina amanu ba'da shirk mutakuna sufla nale mutakuna sufla naye sujo nale mutakuna sufla naye jere walladhina wale koso ana atufuka bil waw ana atufuka yano bil waw amma fa yano alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfikuna alladhina yu'minuna atiwe ka waka teka grupu kene afwa wabutu walladhina na waumini we taktadi al mughayara afwa mafarikumi atekuma amangu tuko kane woni anato kuma domingo kane utasuke walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wujelle mutakunasu min hum ahlul kitab ahlul kitab alladhina amanu bil kutub al ilahiyya sabiqa thumma amanu bil qur'an yani alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa min dafine al qur'an وما أنزل من قبلك ومن ذلك التوراة والإنجيل وكم يكوسو أنا أقول مانغوتلا فين ولا إيش أفهم قال يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناه ينفقون وتوكلا وكلا كه مين يكوسو أنا أكره أتا مانغوتو مما أنا أنا أكره أتا مانغوتو ولا كبه من مسألة ما أنا أسرلا يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقهم الله ينفقون أي كأن جين نكال أهل الكتاب أهل بكرة وين أما توقرك ولا من أنا أما تولا من لا ها والذين يؤمنون بما إليك وما أنزل من قبلك وين ما أنتوا بالله جالس وين متكونا سجنالا Parce que utile ma betaurati koma ama belinjili koma ole ko so ana mu mangutula mizi adale douma note ani do be ata mangutu sawajo na olo wa bil akhirati hum yuqinun idan sifa khamisalo al iqanu bil akhirah fa al amana yu'minu المصدر يمدله إيمانا أفنى فأيقنا يوقن إيقانا مصدر له إذا الإيقان بالآخرة مو مانغوت بعد له من يكون آخر كان يفنى هو مانغوت ولا لأن كان مما يميزهم عن العرب في الجاهلية عبت الجاهلية وسنسمع نسمع هذا يونزي نويالو مدينة كونو ma en kafiri do wuti mala ka fo alkiyama kole no me halu kitabul la ndewola yote do wuta fa le ko in hiya ila hayatuna namutu wa nahya ma yuhlikuna ila dahru ala ayna titbo jira bo tilalo ko halina dullukum ala rajul yumbiukum idha muziqtum kullu mumazakin
innakum la fi khalqin jadid suratu sabaila ko moy modi jala modi le naw mo jala ko ave fala samika a kurul amun ka abulu turinde o ka fa ko ala ke ala wuli la ko to ade je ba tira lo tinole donc ati mala basula ko ni ahlu kitabu donc amongu tulewe donc min nate abola arabulu majahidi yawati ha يوقنون طيب الإيقان هو اسمه اليقين يقين له اليقين هو العلم جازم كافين لوني لا منتين بيسي كاتارو بس مراتب الإدراك البشري يعني على مراتب adama de loni e nyonga degré mo degré mi do ana be wole wahmule awe majere ake shakule awe direga ake zanule awe bawle ke galibu zan sama akiti famba yiminde koka galibu zan wa zan yakiniyatu wula lo mais wote kafuko sama akiti famba yakiniyatu wanya yi donc sama na loni sawa ana wo considérer là al yaqin ani galibu zan an zan sama kiti mi considérer la wule donc avec ka shakule wote tala kumata avec ka wahmule donc awa ya non kwali awa na mwangu tu la yaqin la ke ما الفرق بين اليقين مثل العلم mais العلم قد يكون ضروريا بس كافين دي لون اتني حكي مالوله كفو مو يفنا ميدالو على الله ما convaincu tani mais si ka junawe kilo ka I hakila kan ki hakila kan hakanana ibosikalo e fa wolo ni madi يفعل لي مادي اليقين ويفعل لي لما اليقين ملوني ميات نسكالي ان الله اوتودي العلم اوتو العلم ويكون على مانغوتلا العلم لا ات مانغوتلا يقين لا اتفا علم الله وعلم الله واتفا يقين الله لان لم يسبق لا يتطرق اليه شك وبالآخرة يوقنون من يتو الآخرة لا يفهم تقال لا نفهم الآخرة لا من يتو الآخرة كلابا ويتو الآخرة أكو هو يتو الآخرة أي الحياة الآخرة كل دنيوتي لابان من يكو سافونا على ما دنيوتي لابان لأن هناك حياة الأولى مو ويلوني مو نينا مايا جونامي نو يفا وما قال حياة الدنيا نينا مايا أما سلمي ما سنيني مولا مو ويلوني mais نينا مايا غري نو وتو قال حياة الآخرة وإذا ما واتي من ديرو بعد الموت اوكي هذا ما دي الصلاة يكبروا يدنا إتا حياته ويدمنا ويقول لو نافعكم كفوا القيامة يوم القيامة قيامتان والقيامة اللفلال قيامة الدنيا قيامة الصغرى وقيامة كبرى قيامة الصغرى واللي دمنا لا يكبروا يدنا كروتيمان حياة البرزخية يدمنا وكاينه يتمن فتنة القبر ويدمنا بالسؤال الملكين malaka fly na kimaninga ini ebilo awi maninga ali maloba o ya sama kamena oko ini ebilo wala butu ate bulo de fali ni frana men ni jangata nakata ke muminile ni nema hankasi kiyama kubrala kiyama bawurila nalo kaka take kafile wal iyaz billahi
o be ka ni fana jangata han kasi kiyama ba wuri fana la donc awe fa al akhirah hiya min ba'd al maut hatta al hashr ha kada ma isayama kada si al kiyama ba wuri la ka konde bo be sisi yalo e fa o be madi al-akhirah ko chamane wolo siratu koy welo kantara koy welo hawdu koy welo asube di welo idan awe fa yu'minu bil akhirah ko bashamane wolo ni we donc mo la ni wala ni o ko bele la lokena awanya e wa bil akhirati hum yuqinun wu sara min de ala bolo ulaika ala hudan kakuma mu ka bakana ko ulaika ala hudan ko mu ko foni niwe mu mangutu niwe ala hudan min rabbi ko kana ya be ave sawati abru ave sawati kana jakoka ave sawati kana jakoka wa ulaika humul muflihun sara flamini adi dunya kono adi alkiyam so hudan mu'mini sara junayi ala ikanana mulu kono fi dingalo mulu we ka kono fi la hakiye nyamila ala ile kanana wojoro wulo sara junale sara juna wal falahu fil akhirah wala tele besaba ma alkiyam donc ala we sara flamini ala we wuji madia mutakuna wuji madia bisim fayhi abana wutu kafo innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun grupu fana bile afo ngene aqsamun nas moyo kuma kismu juna kake o mul mutakuna mona afango mutakuna o tahta husinfan wo eba kismu fulana mindele adama den tara nya fulana mindele al-kafiruna as-suraha wala kafiri berotalu innal ladhina kafaru umu'minuna kafira mais amama fa jumla min aweda min dema ha inna lukati huko ko inna تأتي للرد الإنكار أو شك ثابت ودي يكلاس مولو يسي كلاما يكا فولا يفوق بريك كتانا بكانو إنا يفو إنا سورة ياسين فاضربوا لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث قالوا إنكم مرسلون بس من دلو سبق إنكار فقالوا إنا إنا لا نكرا أسرو كما من فوني أبيك أوا ويا بفوبنا mais c'est kuma mini kafaru alladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum doleti wafo makako tunyata bona ta karana sene anzarta ku ka aika aka wano ma aka no be aka ese mo de ti wafo kafo wote tunyala kuma diti weti mi na jara kafo ka filimu ni ka aka no ma aka no tunya be aka donc ako inna ta'ti bil asl li radd al inkar aw shak الاستعمال اصلي وعرب كانوا ما قد تاتي للاهتمام قد تاتي للاهتمام ابي كاننا كمال دمنا لو موتيما اكبا ويال ما كما يا اهميه اكرا ما فوق ان الحلال وان الحرام ايه اوتكم دمنا ما موتيما فوق كفوتنيا تولوكا ها على جل فلان كو إنا أنزلناه في ليلة القدر إن كاروتي ما كولا بابلك دونك إنا كتاتي للاهتمام
donc kum abale ne ka fo innal lazina kafaru mulu kafiyan sawa'un alayhim al kafaru mulu kafiyan الكفر ما هو الكفر عدم الإيمان الكفر هو عدم الإيمان لمن يبري أو تودي الكفر لكن أصله أبني عرب كان فاهم مأخوذ من الكفر مأخوذ من الكفر عرب كان يفعل كفر شيئا يكفره كفرا يفهم بناتنا أعرف كفره ويكسر على نافع سنة لما كافر وكمثل غيث أعجب الكفار نباته كفار من السنة كلا أول كوينا وكو فرنفين من السنة كلا أول لا سوى لا واتمين donc كافر عن الساتر أنا ويتا قبل مؤمن بنا الإيمانية ما هو ما كافر لماذا؟ لأنه ساتر الحق وغطاه تنياوي نما أول لون كبوكو تنياوي هذا فسمي كافرا هم ولدون إن الذين كفروا هم مؤمنون كافرين سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم سواء من اسم مصدر له بمعنى استواء سواء خبر مقدم أنذرتهم أم لم تنذرهم مبتدأ مؤخر تقديره من دائرة إن الذين كفروا إنذارك لهم وتركه سواء إنذارك وتركك لهم سواء نقول إذا كانوا ما كانوا أفلا بك آمن لا يؤمنون أتنا ناتوني لا ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم أكو حيامين في مقام التعليل في مقام التعليل بس كوكو أبي يكاكو فوكبا كاكومبو ويكاكو التعليل ni ala kafo inna allazi sawa'un alayhi anzartahu am lam tunzirhum la yu'minun kafiru ni muhammad ikaka no imaka no atana na tonila ko sai ta'ajjabu muta'ajjib modi ina wolke to ka ko yala mine ko so aka nun na kanu be ya wo be aka ولماذا لا ينفذ الايمان الى قلوبهم من يكون صفان لمن ياتي دون اجسله ما دلائل وضوح دلائل النبوة كلا يتنادي على نبيرو لمن يدل على نبيرو من يقول لمن يتدون أوجي سوى قالوا كأنا نقول لي ولا كه فأجيب ختم الله على قلوبهم أكو أكو تقول باو على البناء أجي سكون نرالا ختم الله على بين نرالك على قلوبهم يفين نرالا إذا فينا دونا ما هو هذا كو ختم ربو ختم على الإناء ولا كا مول نرال أتو يقول دورو كما دورو بربرة أو أجيب ولا كك أكفينو هاي نرال فنيت دوكا تبوكا أبي تي فلا سواكا ولا بتوي ها إك دورو فني جري جري إك يومنا كه إك دورو فني donc ava o sule mako khatama ala al-ina awe bo nara kada tun kan nara afana afo khatama ala al-kitab sewe fana minna tato mo grema khatamahu ukoro le ko awe ada tun kan nara me khatimu arabu kanjire jero abone fe mino dagbe min ata ala barela sewe nara lo ate fa we mako khatamu ati ebo no ni labutu beta disengalo awe uta kasi sewe koka donc ile sewe oda kala welo na kafon iti wadaka tambungu fikira boni jiromino wele donc tambon ajiri butu ni wala gbeyi e fa o e mabutu ku khatam wante bo o minte larama arabu bolo te fa o e maku khatam
khatama Allahu على ko قلوبهم kono fi kote khatama Allahu ala qulubi ala banone aju sokun narala وعلى donc سمعهم ala wa nara limani ateduna aju sokun wa ala samihim ma'tufun على قلوبهم وعلى سمعهم معطوف بإعادة الجار هنا أي ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم كما أسلم من ذلك ختم الله على قلوبهم وختم على سمعهم ما وختم أو لا به وأعاد حرف الجار وعلى سمعهم أوكي دونك قلوب ونراني با ونراني mile nara ne woko kotu arabolo samo voilà samo izan finza wale mo bone me finjuna fila kulubu unarani samo ufana narani awanya asa wana imdele wala absarihim ghishawat izan hadhihi jumla laysa ma'tufa ala ma qabla donc ate kitikene khatimu ye kulubule koka ani samule koka wule narani me mine ke ni nyala wala absarihim ghishawatun wala absarihim ghishawatun jumla aslu min dal wa ghishawatun ala absarihim fa hunaka taqdimu wa ta'khir khabar muqaddam wa mubtada muakhar wala absarihim ghishawatun وعلى أبصارهم حجاب أي على أبصارهم حجاب على فنوي أنيا وداتو يا ساكما كرالي يانو كافو أتكو ينا يفهم فاني أتكو منينا ما أتنيا لك مي أنا فلا ya kuma korole afana te fenemena aturu le bugurene la ay turu kuma amena me atte la yasmauna sama intifa menimi annafa ato meni okala la yubsiruna ibsara intifa yenimi bana annafa afana te woyini kala kulahum qulubun la yafqahuna biha walahum adanu la yasmauna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ما أتى ينيكلا أتى منيكلا أولئك كالأنعام أو هم أضل donc ala be mo mi jusu kun narala kabaka ameni fanan linara kabaka nana anya datu lew o te tunya yina no te hakiri ma be inyaro la samawatu la sambara wurwa na loke du fara wurwa fonya e bwanyami masan na nyami ma ile te se osuka e fana ma moye mo me afu ne le okela itabu lon ka foko fe badi ye no mi na o fe udana donc mo mi wo korosila wole ni nafa bola a hakiri la kim nafa bo ameni la kim nafa bo ayini la walahum adhabun adhim kujanga tabile bilele o mo asarale kaba putane kana fo butu wa minan nasi man yaqulu afo mingene kafiru mo ka kallon kafiri ya yesu mile so wona fa mo ka koso al kufru ka naw'an al kufru naw'an ko kafiri ya yesu fulale awe kufru akbar wa kufru asghar kufru akbaru wa kufru asghar kafriya bele ani kafriya adoman kafriya bele afa e fa ma ko kufru al-i'tiqadi ibn ado e wakata fa ko kufru al-i'tiqadi wa kufru amali do fana fa kufru akbaru wa kufru asghar donc o be ato fo nyaare kufru akbaru ya min dele ko tahtahu khamsat anwa min al-kufr كفر أكبر سلول ولا كفر تكذيب وكفر استكبار وإباء وكفر شك وكفر إعراض وكفر النفاق كفر النفاق وكنجي نويك إلى مولو إما يفعل كوتة تنيل
wala ala ko tunya ile fiana ka fa ko ka wala ni wala ite fiana ka fa ka mara na mi boy bani woma ile ka filia su la den ifalilo donc asusu e ki le falilo ya lon ka fa kufru ba keni ifalilo no wala yazbillah kufur asgharu le min wutekene kufur asgharu le ala ni tilana fo bare makafo kafiyala kere awe ko sibabu muslimi sibabu fusuku wa qitaluhu kufru umumini de mo bolo ko fusisikule kala bonji alole ko me akere nyo ya ka kere ko kufru ya sa mumini kere we mo ka kafira hein ote mo ka kafira parce que suratul hujurat makatu mumini fi ana kundo ni nyono kere ana ka kere la ana kafira la ya ana fa ku fa asluhu baina akhawaykum hein wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu aku ay ta'ifatan min almu'minina koni groupe fla mu'mini groupe fla ki kundu nyono kere bo donc amma ke kafiliya de ke wala butu ala niki la na fa ko mi be makafo kafiliya le ubete kafiliya le mi kufru akbaru wanya ye difference mi de kufru akbaru ne kufru asraru te kufru buba na do man difference mi da te difference banani wa wote difference banani akuko al-kufru al-akbar mukhrij min al-milla kafiriya buba we mo la boadinero aflana mukhalladun fi an-nar kufru al-akbar fanani mo la duna le talo tu itaboko asana mubihun lidam wal mal kafiriya bumba we yina mu'mino ay sakre lale ani sidana ekre fois mubahu dam mubahu al mal ave kunduna nyono krebo makafiri ni mu'mino ave sidala ya fois aya ke jona aya nafro kere nafro kere tonol eza yubihu dam wa yubihu al mal as anna ni na min dere mujibu lil adawa mujibu liladawa forsele kafi bawe ka momoro wajabat adawatu ala almu'minin forsele fo mu'minu akere nyoya kala guyanya e kafi kanula bare nyoya dile mameta kanula jusulo ibe kafi kanu ina jusulo watu kabe kafi ya mai koni dala ka fon ibe ke kafi bare yake kafi ala mo fisoma donc kafiri te kanula islam abolo ajuso kuna akone bare nyo la yanhaakum Allahu alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum ala temu gbena kafo ka mo we ka kafile ku kanyala wala bare nyo yawe duna wote ikitire aka kafi amo bisikawana kulula la yanhaakum Allahu عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليه إن الله يحب المقسطين على الترمان ديل كانولا donc ko weda ni musama berebre ni kafiri berebete itire ikani lo kuruka na frodon ka wuya kwa nyamba ko kafiri la ala bimina mais bara nyoya we wo baso adama de ugara ni nyoma adama ba ka du nyote nyombolo ko nyima mais ko ni takanula ibisokuna la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aw ikhwanahu wa ashiratahum hakada si hayadan grupu sana mai kawe kan wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa minan nas grupu sana alladhina amanu ظاهرا وكفروا باطلا من علمني على انجنا ما على انا كافر يلا دونه
muna limani yala njena mala me ana kafiri yala dono noko grupu sawana lewe kuma ka akokani wama hum bimu'minin ko na fadi alladhina yaqulu ko afale amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin ko fo mi ngeli yano fo be wa minan nas man ama fo wa muhammad minan nas au wa isa minan nas yaqulu kaza kaza ako wa minan nas man mutadaya no amma tola tede ke wewo siga suwe na arabu kano ni dala ka ko kuma min vota ko fe alors kuma jule min na karengu ya ni ka fo ke adama den fokan wala ke adama den ya ke kule wala ko son saba mindu na defu ka kala ala kila kilo sallallahu alaihi wasallam atu ena wi jira min baru ka ta fa alaikum ma balu aqwami atatola te hada min adabi daw mo wa songela ye ka la li ke jamalo beita ya lo me ateni ka fo mine ko so kesa na kata na nasila dana ka wala maruya ama jake aten ala tena kana jami nda mabutum tutala fili lo kude donc wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir donc amanna billahi ese munafiku ana fale dron ana ala ani ala luna bana ana wole dron la njere mayala arkanul iman kam arkanul iman 6 منها الإيمان بالرسول برسل والملائكة واليوم الآخر والكتاب والكتب والقدر خيره وشره donc لا شك فيه منافقون من المدينة أنا بيل عندنا ما يسمى وين كفو على نابلا ما يكون أنا من لا كان عادة دارو يانون آمنا بالله واليوم الآخر كنا نادنا ولا كان بس الإيمانية akake tunga ngoro le nyanya mame tunga flami kubuya na bele wole al-imanu billahi limadha al-imanu billahi limadha لانه اول مدخل ni isiduna misi mina yajua imadon asi adafe waka isiduna limani ya mala alala idan al-imanu billahi huwa al-asas wani koson ala na wula karna kwana o fada al-iman bil yawm al-akhir lallu na bana kunna fa bamin dele wala arkan liman utema na fa bamin dele wala qul anna al-iman bil yawm al-akhir huwa al-wazi' an shar huwa al-wazi' an shar parce que woni lo sala ka boku jukema mo min galon ka fo ko ale na to salam modo akongo yomul akhiru te sa ya drone ka ba kala ma ke mais sa ya na lo fe ko beto ko yomul akhir wodi le fitnatul qabr ni ngal ni to nyam ma kabru kono ani azabul qabr wa naimuhu ijangata to nyama kabru kono ale yazu billahi wala ikato ne masura nyama o pele yomul akhir an anafku fi sur kana sa si buru fela ثم البعث في القبور من القبور أني كامول لا وري فالنيل لا وري كابو كابرولو من بيتو يوم الآخر ثم الحساب أني كذا أشي كونده بولا ثم الصراط كذا أشي جانا مالو دونا أني إجانا لو دونا ميوت من دولو بيتو يوم الآخر مؤمن لاني ولا بالو ese wesi idana timina ko jukelo la ala na akulu na bandi yino ale wuri to lume aketa akonde bola ke me mo mi mala wala do wotanya ala ko in hiya ila hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr agu e basa ngo ko gweta ko koma yalo wo mo wa atole tu la ko jukelo de
fo ala masse ko yumingala wala ka bandidu la non bi mu'mini ibe say itamina mola ihakilila ani ifangala aminala parce que moi batra ya tremino ne bi fa alle menda kala ma abenne asale wenyini la ale malala kula donc awe kwa iman bil yawm al akhir huwa al wazi an shar so limani ya luna bama huwa al wazi an shar wole mu lo sala ka boko dukem we drone kala na wal ba'ithu ala al khayr ale fanay ilo sunafani kata kunyuma kema donc wole ko son ana limani ya fam bele lanjena ma me ala na min no tola ha kuma kanu wole ala bani ka fo wolo wa hum bi mu'minin kuma ake mu'minin au na fadi jumla ma آمنا بالله jumla fi'liya yo baba ismiya فعلية ala na jabla jumla tumla اسمية وما هم بمؤمنين ni jumla tiwe nala jawabu tiwe nalo dawa ke ni nyama te fadi na te fadi amanna billahi wa bil yawmil akhir wama amanu لكن أدل عن الجملة الفعلية إلى الجملة الاسمية لماذا؟ جملة اسمية تدل على الحال جملة اسمية على الحال هذه حقيقة في الحال ما أتوافق وما آمنوا لكان النفي للماضي ولا يستلزم النفي الإيمان في زمن الحال وأنا إيه أتوافق دانا كفوت وما آمنوا أما توني ما حقيقة من وقت من دلو أما توني وقت تنينو مجاسا هل بآفنا أنتواني دكوا قارنا ولا يستلزم لا يدل عليه حقيقة ما إوافا وما هم بمؤمنين نفيت عنه الإيمان في الماضي وفي الحال عارفوا التمؤمن لفول سيسن ما هم بمؤمنين يخادعون الله لحظة وما هم إذا نفى عنه الإيمان لمن يأمن على ناجنا أما ماهية الإيمان ماهية الإيمان لمن يا حقيقة من ذلك ما هي ماهية الإيمان هذا محل خلاف كثير عند العلماء كفوا من ذلك الإيمان إيمانية في أقوال كثيرة الناس كان سوى للبوار ساسوليو كان ناني كم ناني والإيمان كالتصديق فقط كلمانية يسكون تدرون هل كبارات أدلة إذا الإيمان هو التصديق لمن يالي قال لا على قول يسكرون هذا قول المرجئة في الكاميتو في الكلامية تقول المرجئة ولنا فقال الإيمان هو التصديق فقط فكهاودونا أفولا كفوا هو التصديق فقط لماذا؟ لأن هذا هو مسماه اللغوي لو كاجر جريلو إيمانو لي جسوا سيله ويكسون إمام أبو حنيفة نادنا إيمانو تعرفوا مما ولي ما مرجعون أدلة من ذي كوكا ولا يستلزم عملا يبقى على كل أقوال ما بارك يبتو أقول كوسا يا فلا تصديق لا تصديق فقط ولا تنفع معه ولا تدور معه معصية وعليك على سوسكوبك بمدان لاني على كل يجوسلو وترى تسمع كما لا تنفع مع الكفر طاعة yo ivel tela ala kulo ikaba to suzuga wote mona fanya majo ifana vela ala kula jusulo ikala so ke doromi si bari yake sunya ke kanike subeli ke la tadur maaho maasi
قول الثاني قول الخوارج. خوارج ولنا فاكو اعتقاد وقول وعمل. كل ما ني وما لماني ياكو جسلو سيله اني فوندالالي اني باريلي ولني اهل السنه اي نيون اي مكامبو ني ما فرق دقيق يتوي فاري. الايمان عند الخوارج كل لا يتجزا كل لا يتجزا بوترونغene itadika kadito wole koson murtakibul kabira indahum kafir ibe ala so beledo to kabira halufe ibe sunya kala wala yedoro mina wala se bariya kala wala fefengela anta murtakibul kabira kafirun mukhalladun finnar kafirun mukhalladun finnar ibe masi asusu ka kawari junya na dron ebo dinar. قول الثالث قول المعتزلة وني خوارجوك مكان يوم فيلي ما ديفرنس نومي على نيغانا كتوي فان معتزلة نافادي عندك وسيله خوارجوك مكان بس ما فنغو سوكنه معتزلة كودي مرتكب الخبيرة لا اعتقاد وقول وعمل ومرتكب الكبيرة عندهم ليس كافرا ولكنه في منزلة بين المنزلتين. مرتكب الكبيرة عندهم في منزلة بين المنزلتين. كبيرة كلا معتزلة في اي بلاسي للو بلاسي فلاوته واصل بن عطاء انا حسن بصري مجلسي لا انا فاتنو قل نحن لا نقول له انه كافر ولا نقول انه مؤمن ولكنه في منزله بين المنزلتين لا كافر ولا مؤمن. ما اني خوارج بنا ما كفوكم مخلد في النار مخلد في النار. قول ثالث بابا رابع قول جمهور السلف قول جمهور السلف وفاني خوارج كما كان ما ديفرنس نونغتو وفان وكو ما فونغو الايمان تعريفه عند جمهور السلف ما هو الاعتقاد قول والعمل يزيد بالطاعة ايوه يزيد بالطاعه وينقص بالمعصيه. ديفرنس يعني خوارج الايمان عند الخوارج اعتقاد وقول وعمل لكنه كل لا يتجزا. عند اهل السنه يزيد بالطاعة وينقص يزيد وينقص. بس كإيمان مؤمن كاملوية فأنا مؤمن ناقصوية أهل السنة وفا. دونك ويكوسو مرتكب الكبيرة عند أهل السنة والجماعة لا يخرج من الملة. كبائر الذنوب كأكلا كان كلا يسنيا كلا ويا فلا لا يخرج من الملة عند أهل السنة والجماعة. حتى بولا دينالو كلية. وأنا إيه؟ ولكنه إذا لم يتوب فهو تحت مشيئة الله. من نحن في الدنيا نقول إنه مؤمن بإيمانه وفاسق بكبيرته. مؤمن بإيمانه وفاسق بكبيرته. لا نعطيه اسم الإيمان المطلق ولا نسلب عنه اسم الناقص مطلق الإيمان. لمن يد فنموت ودما مود التسليم يد سنفنا بوشرة. هذا هو القول الصواب. ما هم المؤمنين. قال يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. يخادعون الله. منافقون وآمنوا تلين. ألو جوا نفاقون من دنا جوا على فيه. أبو يعني على يمين جلو. سورة البقرة ندمها هاي جنانا فلانا ونا كنا ني
le matola kaba kata hadike arabu la kwa ina nyone badi haya sawana ni nani luna haya sawa pe wona ni mutakuna mangutulo kafiri bebrelu haya flale wukoka إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ما سورة منافقون موكم على كوكاني أخطر الناس أخطر من الكفار هكا يجوكا تنكا في البلد تلأندو ينما دينا نفاقو أبي فرين we ko so lawa fola ko ni fa ku ma frère makande ni fa ku ma frère maka ni fa ku fana ma frère ti laje ma ko madina sanjo na na flana ko de krotimani me badru kerena baminga butu kala buye fanga di sama ya ma hali ala na foku badru kerema ko yomul furqan ko ala na fatrambasika lumino tunyani batrate kafiri de madina be ka changer parce que collaboration de ani mwangafiri ute tilaje ma ngene madina collaboration de ani mwangafiri ute mais depuis badri kreka ke butu mwangafiri amo baba biwo au kato kerelo kabaka amo baba biwo afa na kaso de nyalo kafiri to be jikate ko so na fi mi fe de madina abe kaje krosida ni Muhammadu dinamina anato kale ete moti de musofru e fanti se moti de musofru la ete fere nyoya ke mo anati kerela donc we na sia mandona ni fa ku yalo donc ni fa ku eme makan ni fa ku titeno so mi delo sama ale lanvunde makan mo na aduna silama ya maka abe na aduna silama ya dia nyelma ta aka gbasi aka na frutinya aka furulu sa janga ta fa son susu abe kala adulu koka donc muumini brebrelu le tema maka mais c'est vrai que madina ni faku anya maka ino ni faku na anya maka la burumu mawuleni wole koson anani ibn abbas riwaya lo ko tela munafiku min de madina ko mo teme sawa ko muslimo mo teme ni biuruma afa anani hadithu kab ibn malik min na tula ko gazwatu tabukulo me amat ke adna fi yama anani na toni la ama suratu tauba la jilo niwe bon wa hadithu kab ibn malik lo wona fa ko gazwatu tabukulo ko momu na to ako kere amata yeno na filu lo ko mo bisin aniko Abdullah ibn Ubay ibn Salul atefa ma ko rasul munafiqin rasul al munafiqin nuduna tola tela nafiyalo madina wule ana jitu bin qisu ani mu'attib ibn kushayru ani al-halas ibn suwaidu وين عفا هيانا جي ولا ما نقول يحلفون بالله ما قالوا ولكن قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامه وني عبد الله بن سبع يهودي على ولا ما وبتنا في يالو أني لبيد بن العاصم أني الأخنس بن شريك ويتاني أفقا تلاني والله جاني على جاني كبا أو قدوم من جاني كراتي من أسيني سنفيني بلامو ما موتاغا أو حركي كراتي من على مكان سورة التوبة من الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام فإذا تولى سعى في الأرض يفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وكنا في لوندي أتوما ودولي في بابلو في توتينو ولوندي تأتوما نتلاتي كابلو كيلي أما دي مواجهة بس نافيا من دليل نافيا كتير من دليل سما كفري واكتي منا وفانو مباح الدم مخلد في النار
mubahul mal mais nafido mo we kan nafide ado ta misila sunduna ya kele la natakele donc wa kiti wewe bila wana yake na mona ka ya tra suka ya hata ndio ndio fara na ya tra la suka hapa nifaku na uana nifaku akbar hatola ba nifaku asghar wala yako nifaku amali nifaku i'tiqadi huwa alladhi yukhrij min al-millah nifaku al-akbar huwa al-mukhrij min al-millah nifaku ba la mo kisoma wole mo la bola dinalo awanya we su woro le lon launa ma fela han ko su woro le beje korosi woma iwa kenge na yina ilo ba e jusula silo i hamini jele ko takzibu rasul takzibu ba'd ma jaa bihi rasul la tawla ima ya ala tilaya kuma kan tilaya a ko beke wiyale wala anani ko min le yoke wiyale asawana bughd rasul katila la buyanya fiu wala bughd ba'd ma jaa bihi rasul wala tilana ni femini yadila buyanya أن ألولنا المسرة من خفاض دين محمد. في واي نجسو كل وقت كفو دينكو إكاس ناسيلا يسومنا ولا جمنا منه هو إلى سوا كله إذا لا كفو أنت منافق. أولنا كراهية انتصار دين الإسلام. كما هو كفانغ أسوا جروجو هو إلى ترولا. إذا فيكون نافيل هل كفيسيلا كسول. إذا لا كفو نافيا بايو سوورمي ولا ولا مو كسامة. يخادعون الله كنا في من نقاي على مراسلة والذين آمنوا عفنا مؤمنون مراسلة أي على مراسلة دي موت على مراسلة بعدي الله مطلع على كل شيء ما أي مؤمنون مراسلة دي بس أي يحفظون به على أنفسهم وعلى أموالهم ولا أعراضهم بعدي en tant que aïta misbila ay ko sela auti sa fo ala butu ati sa kerela ati sa na fulo minala idan yukhadi'una al-mu'minina ay mu'minun ma sa yukhadi'u min lukatu ala wazn fa'ala aslan arabu kano ko e ka côté mo fila wote e fa ma fa'ala daraba muhammadun zaidan o ko le ko daraba muhammadun zaidan wa daraba zaidu muhammadan yo afa te dron daraba muhammadun zaidan o ko le ko muhammadun ni zaidu ni on basi awanya iza يدل على حصول الفعل من الجانبين akuma asululewe we latene arabu suratu nisaa ilo aya chemeni bina ni fulana innal munafiqina yukhadi'una allaha wa huwa khadi'uhum idha allah yukhadi'u al munafiqina donc sifatu manfi aulewe ala na mwangu tu sifatu lewe na la sawati la ajirelo donc mote hate akafo ko mo we alama wala ko wa tafsiri shaman mafala mulu bulla ala manhaj al mu'tazila wal ash'ira la yartaduna hadha aw yasa yukhadi'uma ayafa kul laysa ala asl mufa'ala laysa ala babihi ko ni mufa'ala kake kafo mi ko mi kala min al janibaini ko muqada huna ko laysa ala babihi ma aslu min yakhda'una allaha wal ladzina amanu awule ala marasala don ani ka mu'minu marasala ala ta'alu marasala mu'minu ta'alu marasala bahu khida'u sifatun la taliqu billahi wala taliqu bil mu'minin milena u dona wolo ala la dianye batimina lo ko yunazihuna allah an naqais
mais atuna la Sénégal la ka bon défaut ni nasi ko uma akata fo ala siako parce que la ko mi man nakela mo afo ma itakela ala ko huwa khadi'u kun bana ma sala donc iza Allah yukhadi'u ka ahlu sunna wa bayna umma bi shart ala nutliq la nusbitu ala al-itlaq ولا ننفي على الإطلاق موتفا كفو على خداو كلا كما كن موفرن دافولا على تخداو كلا كما كن mais لابد من التقييد بما قيده الله على نا تقييد من لا كو يجلو ما سلا منافقون لانه يخادعون المؤمنين ولو تصفى من ما ولا سواتي على ين ما فا يخادع المنافقين ما افا تكفو الله مخادع يوافق من الله سميع عليم بصير وهذه الصفات كمال لا نقص فيها من وجه من الوجوه الناس تمانغ تملو مو ولا سواتي على ين هل اما امتعلا كفو يوم ولا سواتي على ين هل اما اغنو فينا mais mukhada min we mwangu tulele mo tagbena ala made mais mo we kala sawati la mo ala sawati la ka agunu fele la ala na agunu namina ala ko innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'u idha naqul Allah yukhadi'u al munafiqin mo we mwangu tu mo ala sawati wa modu agunu fena ala na agunu namina nuni mo makekene utu na agbena alama يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين هو صفة سودة فنوجنا الله خير وهو صفة سودة أهل السنة ولا سوات ذلك مع التقييد ما هو صفة سودة فنحن في مقام الجزاء بمقام الجزاء والمقابلة بالمثل على ولا وكلا واتي لو تسرى واتي مو ناكومينغا كسرى كأبارس أسرى أبارس ولا ni nafiu kake minu trombela ala fana trombela parce que wa numli lahum inna kaydi matin ala asenzen ala aya shamange yo mona to sa haya manya ma yashuruna me aya ngomo ya ma alumalo ma yashuruna ala amalon ka fon ala asenzen akase lombale ma bodate lumuna في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم مرض وجنغلوا لآجسوا إذا القلب يمرض باري فالكروي جنغلوا لا على فنانغو كوجوسو كرو فناني جنغلوا لا كي وكلون لاو نافا كوجوسو كرو تجنغلوا يسوفيا نعم توجنا مرض شبهة أجنغ وفلان مرضو شهوة جسوا الجنغ ولا الجنغ وسفلان ناول إما مرض الشبهة ولا كفريا يدوس الله ولا نافيا يدلو ولا جريجيا يدو الله ولا ونيونو مرض شبهة شكوك yewe ni falu ya loka fo kon juso jangauli marabi shahawale fali kuru loke la dianye uwe ka mo min fali lo o ka we fo mako maradu shahawa yuhibbu zina yuhibbu sarka yuhibbu ghiba yuhibbu namima ube kulele shahawatu le ule abi si la jorojo na mo to makada iwai na ya loka fo kon anta ka maradu shahawa men juso jangalo kake suflale lon law ko adi agbara di ami de la agbara shubha maradu shubha ashaddu min maradi shahwa donc kafiri na fimi ni jangawo suflame alo ala na alo to silami dema fi qulubihim marad ana to silami to silami dema no fi qulubihim marad jangawo sumi de la juso la maradu shubha ebe tadu ate kanikala dinyaro yo kafiri bedul ka na te kanikala
ate sunya kala me wa ka mo bebe la uta ka mo bebe ita mumini bebe di ala kula jarabi oko odula me wa ba kafi mumini yala la uta ba mumini yala parce maradu shubha ashaddu min maradu shahwa wele koson nafia ala nalo tosila maradu shubha la yano wele fana na akela aluta janga ta ya bu kafi beltale aya janga ta ya bu jubatula tale ala yele ko innal munafiqina في درك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصير لو كوكو جهنم دركات والجنة درجات اجنا سيسي نيونغا كاجرا نجانا مثلا سيسي نيونغا فيمي سيسي نيونغا كاجيا فهم عربو كانوا كو دركات ميسي نيونغا كاجرا جرا فهم دي درجات إذا جهنم دركات والمنافقون في الدرك الأسفل قالوا بلابان جهنم دين بلابان قالوا كفروا كرولي أي جبة الأو كرولي لخطورته لخطورة النفاق بس guerre mondiale namga aka afoko ko 5e colonne طابور الخامس parce que jeshun atraminga kiren fila sawa nane mais kata yebutu jama lo ile ke do ma kon nasra si wulewe ja wuwe ke ata 5e colonne ata lu koka donc na fietinol minna ala ko gbire ala wulewe kafini brebre ay wolo na akuma nyana ko kenya be maw itima bala isi mabawla ke wenna fi ay doni ke la ila ay tamisi la ay ko sila ay sunduna na yo afoka ila dia kasama ko la dia ibi se ka fo no minyon sila mate lakini hu munafiq ile si mabawla la mina ka 5e colonne mina aju ya la wole ko son lon la ko munafiqu ave na katuba jere ngandoma mais awe mina munafiku ya kafo kata sibutu hakimul muslim sama wa fama kitite bona kata fo ina kafo tubtu ko lantuk ba tubtu tawbatu parce que e fe justura siele asisilona atube na jene kalo fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wama yakhda'una illa anfusahum ate mosi marasala min da ko son wama yash'urun bas bon mo to yetimi wala ka fi qulubihim maradun mo fa ngo maradu sum de alo to soni maradu sum de mano maradu shubha ako yano tanwinu yano yufidu ta'zim maradun kabirun maradun nifaqin kabir nifaku ya jangulu bile la jusulu ana asara ka min de dunya kono yano fazadahumullahu marada ala fananga ajiri jangalu berel fanala fi qulubihim maradun nakira aw ghayru nakira لك اما فو يانو في قلوبهم المرض اكو في قلوبهم مرض افنا كو يانو لافلا نالو فزادهم الله مرضا اما فزادهم الله المرض عندنا قاعده لغويه كفوكو اعاده النكره نكره يفيد التنوين إعادة النكرة نكرة يفيد التنويع يفيد أن الثاني غير الأول يعني في قلوبهم مرض جنغلوا بالبريا جسول الناس جنغلوا بايا جسول فزادهم الله مرضا على تو فزادهم الله المرض وقرأ لك فو الجنغلوا كما جسول فنادلا وجنغلوا ويكوكا ما جنغلوا كم بوجري ما دام هو فوقت النكرة فزادهم الله مرضا وقرأ لي على ناجي جنغلوا من أول جنغلوا من أجسوا كينده
ala we jangalo gbelu la juslo jangalo ko lo ko tu akoka mini na fiya doron de kan parce que ana fa mal ilmu akhlaq lo ko nifaku ko tatawalladu anhu يعني كثير من الامراض الاخرى كل نفاقو كي جسو على مباسي يفنا مفرك اي باسي وجانغالو جسو جانغالو شمن بالي ابرولا انا ناوي افول انا حسدوله كبسا وندي ياكل علي فانا نا جيتو يا بالي جبن بس انت ناكا نافيل مادام اني جوس اغياني كومي كنا نكتسي ولا بولا سيناكا نافيل نكو يتولد عنه جبن ويوشيك فنافا نعم يتولد عنه الحسد ايه مولو حسدية ويتولد عنه الرياء ويكا ايه اباري كرو يالا كودي ويتولد عنه البلح ومويا فسؤال نافع يقول ما يشعرون فسؤال لنا يتولد عنه الكيد كدبر لا دان كودي نافيا ان لا جانغال مدول وله parce e fo ati ka fo ibotola ko koroma e gbananya ko ke e gbananya gbereke badi wala ko akaba ako koroma donc ale ka nyana ku den ka fo way ni kabiya nula ne we marché la mo le fait kasol ala we ngomo ya jangalo fana la koka o ma ya shoro hatalona iza النفاق يتولد عنه مذمات كثيرة لو تسلكوا جلكوا شمن بالي بولا نفاق يالو ويكو سوالا نافع فزادهم الله مرضا على كاجري جنگلو سوبر الفنا لكو ولهم عذاب أليم جنگا تدمنون آية بما كانوا يكذبون باو هنا هو باو سببية بما فين قصون كانوا يكذبون أتوا يا من ولا آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم ويالهم على أن جانغ تدمنون دنا أكما الكيامالو كومين قصون وله كوما دانويا مو جزاكم الله خير. جزاك الله خير.